الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وعلى أصحابه وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. أيها الإخوة المشاهدون، أحييكم جميعا بتحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga kataw tayo manguran na mo agama Islam, alhamdulillah, tinia kamawa na isab kita niyo pangadjian ha mahapon ini ha subat sinamuin limaway simana yaun at tinia amuin nakawa nato na inden ha amuin mga pagsusi, pag-ail biyayan atau kapag tayamum na iban mamakabatal kaniya na biyayaon sumad kita ni sambayang. In sambayang ini pinaka-importante hakatan biyayan. Iban amo ini pinaka-mabugat hakatan rukun sin agama Islam puas din dua kalimat syahada. In sambayang ini kataw-tay manguran na mo agama Islam haksin agama Islam. As-salatu imaduddin, faman aqamaha faqad aqama ad-din wa man tarakaha faqad hadama ad-din. Lonsin Rasul sallallahu alaihi wasallam in sambayang long niya haksin agama. Hisulong niya in huminang sin sambayang nakapalindag nin agama niya. Hisyo in taminggal sin sambayang na liubo niya in agama niya. Na dina sabab yaon mga kataw-tay manguran na mo agama Islam. Mamabaya kita niyo amuin makalindagin agama sing kita niyo na ayaw kita niyo mahaman magsambayan. Sabab pinaka-importante yaon iban amura yaon impanagnaan. Iyasubusin Allah Ta'ala ipun niya adlo kiyama. Inna awwala ma yuhasabu bihil abdu yawmal qiyama as-salah. فإن صلحت صلح سائر عمله وإن فسدت فسد سائر عمله أو كما قال صلى الله عليه وسلم. In sambayang long niya panagnaan bistahon sin Allah Ta'ala ipon niya. Bang in sambayang niya nakakumplito siya na isulat na ingkatan amal ibadat niya ruwende na sambayang kumplito. Tinya marana siya sinamuin sambayang. Nabalong taamo in kimangi in sambayang niya na ikasulat inamuin katan amal ibadat niya rugende na sambayang hatin niya bakanda kumplito biya yan. Mara sinamuin sambayang. Na dina sabab yaon kataw tay manguran ng mga agama Islam yadto na inamuin sarat sinamuin ataw ka panagnaan ataw ka miftah sin sambayang amuin pagsusi ataw kapag ail amuin nakawa nato na mga simana amuin limabayaun. Ay sambayang ini mga kataw-tay manguran na mga agama Islam on sarat niya mawajib ataw ka masah in sambayang sintao o mga sarat niya. In sarat ini pegian kataw-tay manguran na mga agama Islam bang habasa na tanda ataw kaalama bihayan. Na doon na sarat yaon, hati niya doon, tinekengatan si manusia amuin masah atau kausto ba insambayang niya atau kabukun. Ikaysa din ang mga sarat sinamuin sambayang, apabila hati niya amuin, mawayin hambuuk atau kahantunga din ang mga sarat yaon na lam tasihos sala, di siya masah. Ikaysa din ang mga sarat niya na dukhulu waktiha
Apabila long ta amo in sumambayan kita, subay amo iniyaon na in waktu niya, amo nakasusod na in waktu sin sambayang. Yan. Apabila sumambayang talong ta, biaya natin niya, way pa si din waktu sin sambayang, na di matay may sambayang ta. Sabab wala doon in waktu niya. Hangkalon sin Allah Ta'ala suratun Nisa ayat hanggatos ibantu. Lo sin Allah Ta'ala, Inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Insambayang yan, no sin Allah Ta'ala, in kaunan niya, wajib sin Allah Ta'ala ang mga mu'min, saon amon gantaan amo in time sinamo in pagtunay kaniya. On waktu niya bihayan, insambayang. Bukan amo in sumambayang nakita sa sinwayrong bidda bihayan. Sube on waktu niya bihayan, insambayang yan. Na asal atin niya matampal na kato ya una mo in mga waktu yan. Hangkalon sin Amiril Mu'minin Umar bin Khattab radhiyallahu an, long niya, as-salatu laha waqtun syaratahu Allah laha la tasihu illa bihi. In sambayang long niya waktu niya. Amo in piagsarat atau kahinang tanda sin Allah Ta'ala na di masah in sambayang buat maningkan sube ikatunay mo doon na tampat niya atau kawaktu yaon. Naangka longta, apabila longta makasod na inuwaktu sin sambayang, na mawagib na sumambayang kita. Wagib na bihayan. Asal kingatan ta inwagib ini, bang hinangan ta siya, makakawak kita karayawan pahala. Bang longta tinggalan ta siya, on kabinsanahan, idihil sin Allah Ta'ala kato bihayan. Angkalo sin Allah Ta'ala suratul Isra ayat kapiton tagwalo. No sin Allah Ta'ala aqimis salata liduluki syams ila ghasaqil layl wa Qur'anul fajr. Tinaitindog mo lang ng sambayan. No sin Allah Ta'ala aqimis salat. Imana niya bang yaon na in waktu niya na amuin yaon in pagdaat sin Allah Ta'ala ipatindag kato in sambayang yaon. Mangyaon na simusod inamo in waktu niya. Na mga ulama hati niya apabila ikatunay ta in agi nila ikatunay ta in sambayang nga panagnaan sin waktu niya na fadila hati niya on kalabihan niya malagkubiyayan. Sabab tiniya nakasud kita hamuin ayatan sin Allah Ta'ala siyabot ni suratul Baqarah ayat hanggatos kapatan tagwalo. Lon sin Allah Ta'ala pastabikul khairat. Apabila long takingatan mo na yaon na in hinang ikadohat ta sing karayawan na long sinafastabikul khairat. Hinangan ta na magtuy bihayan. Natin paglomba-lomba kamo long sin Allah Ta'ala sin hinang marayaw. Na insambayang ini amo kini din ang mga hinang marayaw piyang daakan sin Allah Ta'ala atau kapiyagib sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kato bihayan. Demikian sisabot pa sin Allah Ta'ala ha surah Ali Imran ayat hanggatos katluan tagtu. Lawan sin Allah Ta'ala wasari'u ila maghfiratin min rabbikum. Tinya paglumba-lumba kamu atau kapag usus kamu lawan sin Allah Ta'ala sin damauhat ha kaampunan din ha Tuhan niyo. Na impagsambayang yaon na ikaampun sin dusa tabihayan. Ikaampun sinamo in dusa si manusia. Demikian, bibaita pa sin Allah Ta'ala suratul Waqiah, ayat, din ayat hampu sampai pa hampu tag-isa. Long ni wasabiquna sabiquna ulaikal muqarrabun. In sila long sin Allah Ta'ala amuin, maglumba-lumba sila, sinamunhinang marayo, amo di sila kauna, sila sa say makauna, sinhinang marayo yaon, na sila ni pinakamasug patuhan nila adlaw kiyama. Sila, ulaikal muqarrabun. Nang sila ni pinakamasog patuhan nila. Namikyan naasubo in Rasul sallallahu alaihi wasallam annahu sallallahu alaihi wasallam su'ila ayyul amali ahabbu ila Allah. Uno na lang niya hauno na mga kakahinan ilabi kabayaan sin Allah Ta'ala. Tiniamon kabayaan niya tuli ng hinangan tabiayan. Uno na mga hinang yaon. Na in law sin Rasulullah na nga yaon na
as-salatu ala waqtiha. Amo in sambayang, bang simod na in waktu sin sambayang, na itunay ta na siya, sambayangan ta na siya in waktu niya. Namuyatin, din ang mga hinang amo in labi kabayaan pahadarat sin Allah Ta'ala. Amo in sambayang, itunay ta siya, doon na waktu niya, sabuhon ta in waktu niya. Sa piyan natin, hamukyaw din ang mga pagparihala sin sambayang, amo piyang daakan sin Allah Ta'ala, lang niya, hafidhu ala salawat. Parihalaan niyo in mga sambayang. Tinia, dia ini kiam una tinima taon. Imana niya amo in 5 waktu biyayan. Ipaparihala sin Allah Ta'ala kato biyayan. Sambayang yan, tinia among pardo, among 5, halom sin ang karumang kaadlaw. Biyayan. Na in mga sambayang yan, tinia tiap-tiap amo in waktu yaon na on tartanto waktu niya. Namikyan iupama pansin Rasulullah sallam inamuin sambayang ini habiya long niya hambuk sapa. In sapa yaon imaanon siya iyaon halawang simbay si mano siya. Na po ininang si mano siya doon at tinihalom sinang kaadlawang karum makalima siya makapamego haamuin sapa yaon. Na uno ba intao halom sinang kaadlawang karum makalima siya makapamego, uno ba, ang pamakapin, habaran niya mimikit din ang mga lubag ataw kalumi, ingyawab niya, way na tuod makapin din ang mga lumi habaran niya. Nalong sinusalang, biyad turalong niya in sa party inamon sambayang, bang ikatunay ta siya hamuin, doon na waktu niya na way na makapin dusa ta fa Allah subhanahu wa ta'ala, na bisan kuno-kuno kita muy pahadarat sin Allah Ta'ala sabab in pag-uwi ni hati na la mahala hati na wero pagduaro hati na muy kita sa gawa wala kita biyabaytaan biyayan nga pabilalong ta yayupot taturin sambayang yaon na insyaAllah Ta'ala na muy kita pahadarat sin Allah Ta'ala malising kita wala kita nagdarasin na mo in mga dusa fa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ay mga sambayang yaon long tabiya, sambayang long ta, sambayang duhur, iban asar, iban maghrib, iban isya, iban subo. Amuyatin 5 waktu biyayan na. Iyan natin ya, maalum na yaon, matampal na kato yung mga waktu niya, tiap-tiap kamasgiran tabiya yaon, aon daroon biyamotang, long niya in waktu sin duhur, biya ini sumad siya, biya ini, hati niya maubos siya, biya ini. Namikyan ni asar, biyad tora, ingkatan waktu yaon. O na mga, kung di na lang tamo ingkagunahan yaon, amo in bat-batan tariha ining sabab, hati niya maalum na ataw kamatampal na kato in mga kwan yaon, mga waktu niya yaon. Na in pagkalong ta matampal kati mga waktu yaon, bangwera uzur dakula, na ayaw kita magsambayang sinlatan ta in waktu niya. Hati niya, sobena amo in, masuk na gamuain waktu ampa kita magusos sumambayang biyayan awerun da sabab niya at tawa kawerun da uzur amoin maka nakabisikato. Sabab lang sin Allah Ta'ala fawailul lil musallin. Inwail ini hati niya siksa sin Allah Ta'ala siksa wail mga tao nagsasambayang. Imbiyabayta sin Allah Ta'ala mga tao nagsasambayang. Uno yung sipat sin sambayang nila. Alladhina hum ang salatihim sahun. Amuin, pahil-pahil sila magsambayang. Namuit yung siksaon sin Allah Ta'ala. Amuin, pahil-pahil magsambayang yan. Namikyan, biyabayta pan sin Allah Ta'ala ha, dugayin ayat niya. Biyayan. Long niya, فَخَلَفَ مِنْ بَعْدِهِمْ خَلْفٌ أَضَاءُوا الصَّلَاةِ وَاتَّبَعُوا الشَّهَوَاتِ فَسَوْفَ يَلْقَوْنَ غَيًّا إِلَّا مَنْ تَابَ. Hati niya, jamato yaun puasi mga sahaba. Hati niya, ingkaonan sin manusia na hati niya amun haman-hamanan nila ni sambayang. Hati niya, leito nila ni pagtunay. Sumambayang silang bambayaan sila. Tuminggal sila sin sambayang, banglisuan sila magsambayang. Namuya timpigyan sin Allah Ta'ala, khalfun ada'us salah.
Na unin hal si manusia yaun wattaba'u syahawat lon sin Allah Ta'ala. Artinya iagad nila nin dendi ining kagustuhan nila. Wattaba'u syahawat. Iagad nila in hawa nafsu nila. Iagad nila ni hawa dendi ining kabayaan sin hawa nafsu nila amuyatin iagad nila. Na unin lagi sin Allah Ta'ala fasawfa yalqawna ghayya. Tinawayrong pagduarwa mga tao yaun na ikitilakbo sila, ikatilo sila halom sin narka gay. Biara amo in narka wayl yaun. Tinya ika siksa ang sila sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malingkan na di masiksa illa man ta. Apabila on tao nakahinang simbiyad to, tinya mahaman siya magsambayang at tawakalitan niya yung pagsambayang niya, agaran niya yung kabayaan niya. Na pabila magtobat siya, agaran niya na yung kabayaan sin Allah Ta'ala, sulangan niya na yung kabayaan sin nafsu niya, apabila sulang ang kabayaan sin Allah Ta'ala, na ini ato ampunan sin Allah Ta'ala. Ampunan sin Allah Ta'ala in dosa nila. Na inkwan ini mga katautay manguran na mga agama Islam, tungod isap sinamuin sambayan. So pamalong ta, kaya lupahan ta in waktu bihayan. Sa baban sin kabisyan ta bihayan, na lupa kita sin sambayang yaun, paman yung mga duhur, bisitud kita bihayan, kaya lupahan ta in sambayang duhur, kaya tumtuman ta siya waktu asar na bihayan. Atawa ka, nakatug kita bihayan. Pagbati ta, na way na, at inigimuwa na in waktu yaun. Na di na sabab yaun, na doon hayan, na in hukuman niya na tagibu alayhi al-mubadaratu ila qada'iha. Suwe niya gantian magtuy. Gantian magtuy bihayan. Hadisin Rasulullah sallallahu long niya, man nasiya salatan aw nama anha falyusalliha idza dzakaraha la kafarata laha illa dhalik. Hisi silong na inalupa sin sambayang. Sampai nakagawa na in waktu sin sambayang na atawa ka nakatug siya pagbati niya gimo nakagawa na in waktu sin sambayang na sube niya sambayangan magtuy apabila katungtuman niya apabila natutug siya makabati siya na sambayangan niya wayroon kifarat sinamo inyaun malingkan sube niya kadaan atawa kabayaran biyayan bayaran niya biyayan taymaun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Damikian ni mga waktu amuin nga mga kuambihan natin niya on waktu mga wayro mga tampat ketom teman mo on waktu sa di matangin waktu sa ka wayro mga tampat wayro mga lugar kasambayangan mo biyayan na apabila lang ta amuin maka kuang ko biyayan hati niya maka hayang na ko yaon on na tampat kasambayangan mo nasarundo na sambayangan mo na siya biyayan. Ayaw na tumagal sinlo so pamo waktu duhurin kaya tinggalan subay na long niya konsum waktu duhur ampa kumaggaba bukun subay amo in so pama pag nakahayang ko sin mga waktu magrib yan tinya waktu duhurin wala mo kasambayangan atau ka waktu asar upama niya na pag usin magrib yan so pama api kinain ko ano tinya simad din waktu magrib na sambayangan mo nin tagdapusin waktu yaun usam pa mo siya bayaran kabaan in waktu yaun amo in wala mo kaya sambayangan ayaw na kita tumagad sinamuin subay na samad in waktu sinamuin sambayang yaun so pamaasar biya asar na subay na lang konsum mahapon ang pakukabaan ayaw na kita tumagad simbiyat to in sarat ikadua, din ang mga pagganti atau kasarat sin sambayang na satrul aura. Sube kaya tabunan in aurat si manusia. Sube kaya tabunan in aurat. In aurat ini pegian bangha babae na katanbaran niya. Kiyami abadaniha illa wajiha wa kafaiha. Tinyakatan ang gotawaran niya, aurat yan. Udah na buhok niya, aurat. Sampai pasikin niya, aurat yan. Hanggang si mga ulama, bang imbabai sumambayang siya,
on pa makagawa din ha pilang kasulag atau kang pilang kasulag din na buhok niya biyayan. Gibug makagawa biyayan di katabunan sinamo iluko niya upama niya. Na si mga ulama di masah in sambayang niya, di matay min sambayang. Sa piyaon on nakagawa din ng mga aurat yaon. Sa kapagyan niya to tinya amura ibakan aurat na bayho niya katiya baan si bayho niya iba na mo in dua pad niya. Na dua pad lima niya. Yeah. Na puas din na yaon na aurat biyayan. Na suwagib siya, subay siya katabunan apabila sumambayang kita. Na so pamalong ta, mga tikot-tikot niya biyayan. Si mambayang siya, tiniya, nagpapantalon siya upama niya. Na wala kaya tabunan ni namo in tikot-tikot niya yaon. Apabila ramuko siya, gimuguwa siya, si Mugyod siya gimuguwa in tikod-tikod na yaon, damikyan. Di na masah laon si mga ulama, inamuin sambayang yaon. So, vera katabunan in tikod-tikod yaon. Di na sa papiaon kataw tayo manguran na muagama Islam, apabila tamunay kita, sindaakan sin Allah subhanahu wa ta'ala, na subay hati unta unuin mga syarat niya. Unuin mga kondisyon, amuin matay mainhinang tayaun. Supaya amuin bagan kalaulan sa zay makawata biyayan, makakawa kita sing karayawan atau kafahala din Allah subhanahu wa ta'ala. Ang kalon sin Allah subhanahu wa ta'ala Suratul Araf ayat katluan tag-isa. Laong niya, ya bani Adam khudhu zinatakum inda kulli masjidin. Tiyawag sin Allah Ta'ala in anak apo Adam. At niya, imana niya kita ni. Kawaan yulong niya, imana niya, mumusa niyo in aurat niyo ha, tip-tip mas in mana niya, apabila kamu magsambayang nasubay timus in katan aurat. Imana niya, kaya tabunan kataning katan amo in aurat yat pegyan halom sin sambayang. Na inuso hati niya, ingatan na tura hati niya in aurat biyan na mabay na asura wa rukba biyan. Sa gawa hati niya, lamod in tuhod aurat biyan. Di man jari sambayang ko gimuguwa in tuhod mo. Di masahin sambayang. Namikyan na to ka gimuguwa in pusod mo biyan. Ini to tinya bangway na tudo biyan. Sa banglong ta kwa ni sa lingkat-lingkat biyan amuin magtamong ko marayaw. Sabab may ta. Apabila magsambayang ko, imaalap ko patuhan Rabbul Alamin. Amuin Tuhan nagpapanjari kay mo. Amuin Tuhan magpapakaon kay mo. Amuin Tuhan nagdihil kay mo kusog singkatan uno-uno pagkananaman mo yaon na din kaniya biyan. Na din sa piyaon subay amuin parayon taturin amuin kahalan tadun ha amuin timitindag kita biyan ha unahan niya biyan. Sabab apabila timitindag ko ha sambayang na yaw imaalop ko ibantuhan mo Rabbul Alamin. Na kapagharap ka mo ibantuhan mo Rabbul Alamin. Na tabiat ako man bihayan ha kaibanan. Ba magsambayang ha tiniya di na siya magpisi na mo in palingkatan na intamungan ni hawak to magsambayang siya bihayan. Tiniya uno-uno na bihayan. Na intuhan nakabibid da singkatan sabab siya in nagpapanjan yung katan. Kanisan long tamuin mamisita kita ha mga office si mga todakula bialong ta mga barangay atau ka mga mayor atau ka hisyo na biyayan din ang mga tao amuin pagadatan sing common biyayan. Na agon-agon long ta biyayan di kita makaisugmad to bang nagsisinilas kita di kita makaisugmad to bang bakan marayaw intamungan tayaun biyayan. Nalabi na in Allah subhanahu wa ta'ala amuin ipakita ta kaniya in amuin lingkat ta amuin imaalop ta mong kaniya biyayan. In Rasul sallallahu alaihi wasallam on kwan niya hati niya on tamungan niya amuin gamis niya amuin yamani hati niya pinakamalingkat biyayan. Napabila magsambayang siya na mga amuyatin sulugan niya. Amo pinakamalingkat akatan tamungan niya.
Adela sabab yaon, hinangan ta, suntuan ta in Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hadisin Rasul sallallahu manuncuki sinamo in pagtabon sin aurat pegian. La yakbalullahu salata haidin illa bi khimari. Dilong niya matayma in sambayang sintao babae akil balik na siya subay naka pagluko siya marayo biyayan subay on khimar. In khimar ini hati niya nasakop na in umo yaon biyayan sampai pa amo in kwan yaon sampai pa matupatikot-tikot amo in kiatabunan amo yatin khimar pegian hahula Arab. Demikian long sinamuk ulama hi Ibnu Abdul Bar ajma'u ala fasadi salati man taraka thawbahu wa huwa qadirun ala al-istitar bihi wa salla uryana. Naghambuk long ni mga ulama sin di matayma in sambayang sintao amo hindi niya tabunan at di siya magbadyo. Yayan, di niya tabunan in aurat niya sarta in siya makagos siya magtamungan biyayan. Tiniong tamungan niya sa tuuran niya sumambayang siya sinamuero ang tamungan niya na in sambayang sinto ya undi matayma lonsin mga ulama. Na din ang sabab yaon katotay manguran ng mga agama Islam. Impagtabo na aurat yan, hasambayang, siburain on makakita kato, iban wero on makakita kato, subay, kailangan tud katabunan tain aurat tayaon, sumambayang kita. Sabab, amo in nagharap kita iban Tuhan Rabbul Alamin. Hanggang lang sin Rasul sallallahu alaihi wasallam nung niya, ihfad aurataka illa min zawjatik aw ma malakat yaminuk. Parihala alalong nin aurat mo yan. Imana niya tabuni in aurat mo yaon. Maleng kalong ta, mang taga-asawa siya, at niya para asawa niya, na iniya do at niya mustas na yato. Biyayan. Atawa ka mo in, malakat yamin pegiyan. Amo in mga ipon, binimo in taw yaon, hinang mo siya, katulong mahalom simbay atau kabanyaga mo biyayan na iya to niya bilang iya to niya di ko magdusa bang makakita sila sin aurat mo biyayan. Nalabilo ba na in mga kuan biyayan natin ni amo in mga manusia kuan. Tinya ipagparehala sin aurat ini baken amo in ha sambayang sadza. Sampai pa mo makan sambayang biyayan. Bisan kita usog yaon. Di naman jari ipakita ta ina orat tayo atin di na pusod tayo patuod tayo una tinya kakitaan si pagkahita usog biyayan magdosa kita fa Allah Taala biyayan. Bukan mo ang pakita magdosa babae makakita biyayan. Namikyan ni mga kababaihan di naman jari magpakita sila ha mga pagkahi nila mga kababaihan biyan sin orat nila biyayan. Yang langan. Sarap mga kababaihan yaon o mga taymango dila mga kausugan biyayan. Naarakala mga makakadto sila pa mga taymango dilang kausugan, tinya mag-istorya sila biyayan, na di nila makontrolin mga meeting nila niyanto. Sampai masabot nila hikwan niyanto biyainiin kung pagkakitan na mo in orat na biyayan. Na biyara kita sintay mangod simbaba iyaon in orat simbaba iyaon. Na di na sabab yaon, subay parihalaw na labi luba na inamuin, pagsambayang biyayan. Allah sallallahu fa in istata'ta an la yarayannaha ahadun fala yarayannaha. Banglong niya kagosan mo long niya inwero untud mahanusia makakita sin aurat mo yan na sube ayaw ko tud magpakita sin aurat mo yan. Nalosin hamuk din ng mga sahabalong fa idha kana ahaduna khaliyan. Banglong niya isa-isa kuralong niya. Tinawairon ibang kubiyayan. Uno long niya magdusa kulong niya bang kakitanin aurat kubiyayan. Insambong kaniya sin Rasul sallallahu alaihi wasallam long niya Allahu ahaqqu ay yustahya minhu minan nas. Allahu Ta'ala imapatot kasipugan din ng manusia. Yan. Allah Ta'ala imapatot amo in kasipugan biaya.
Nyanganan sin Allah Ta'ala, inamuin manusia, amuin apabila kabukisan in aurat biayan. Nyanganan niya alom sin Quran fahisha, hati niya malumi biayan. Nyanganan niya. Parma sin Allah Ta'ala suratul Araf, ayat kawaan tagwalu. Lom sin Allah Ta'ala, wa idha fa'alu fahishatan, qalu wajadna 'alayha aba'ana, wallahu amarana biha, qul inna Allah la ya'muru bil fahsya. Apabila long tahminang silang sinhinang fahisha. Sebab in kaonan si mga jahiliya haunan awipan nabi sa in Rasul sallallahu alaihi wasallam na magkuliling silang doon ha Kaabatullah uryanan at tinawirun tamungan nila. Uryanan. Na apabila long tamuin haminang silang siniyaon o sumagdaka nila. Inagi nila, inilong niya, kita na mulong niya, biyain nilong niya kakahinang sing kamo maasan na mo. Yayan. Iban, inagi sing kamo maasan na mo, Allah Ta'ala nagdaak kamo sinhinang ini. Na pamungaya Muhammad, Kul, inna Allah la ya'muru bil fahsya. Pamungaya Muhammad kanila niyan. In Allah subhanahu wa ta'ala, di siya magdaak, maginang hamano siya si malumi pahadarat niya. Di magdakin Allah ta'ala. Sa hinang-hinang ilang sadza, biara da'wa si mga mano siya yaon, bang tungod si mga pag-ibadat nila, bang sagdaon mo, hati niya paagaran ha mo sipat, sina mo in ibadat atau kasambayang sin Rasul Sallam, lalong niya ini, biyain nilong niya kahantang sin sambayang sin kamo maasan na mo biyayan. Nalong sila awalaw kana abauhum la yaqiluna shay'a. Bisa din kaunan sinamong kamaasan nila. Amo inwero nakapangadji sila aturan sin pag-agamayaon na masi sila hati niya magmartabat sila, hati niya magad sila amo in kakahinang sin kamaasan nila. Hain kamatauran sin kamaasan tayo tubiyan hati niya awam silang biyayan aturan sin Allah Ta'ala. Sabab, onde kanila mengat sa magbasa sin Quran. Sa gawa, na di sila makamana. Sa wayroon maka biat kanila atau kamakahindo kanila sinamuin, biaini inamuin maana sinyaun. Na ini hati niya pabila kabukisan in aurat tabiyan pagsambayang ta. Ataw ka, on sa mga magsambayang kita, mga on pantalon tabiyan, tagagisi siya mga paabiyayan, na sobeta yadto at niya tabunan yadto o baon paniw tabiyan ng bagtutan ta sa simpaniw hasupaya di kakitaan siya waktu ta si mambayang biaya. Basta apabila makagawa pa natin niya ong kakitaan sin orat tiyaon na mahinang yadto ika kangisin sambayang tayaon di matay mabiyayan. Malay kalong tabiyan mga awam kita si mga buslot yaon na ini yadto di lang kita sin Allah Ta'ala kamaapang biyayan. Na amuin kabiaksan si manu siya amon apabila longta mabiaksa siya sinamuin di niya tabunan in aurat ni biyayan. Biya mga kabiaksan sinamuin ataw kaday na mga pangadatan sinamuin kataw tayo mangurang takaiba ng biyayan bang inta uyaw natin niya pagtatab niya matawad na yung pangaltani tawad na yung pangaltani biyayan. Naon waktu harap siya mo pa mga tabo magsiolpan na biyayan. Siolpan, kikita yung tuhod ni biyayan. Naon wakto biyayan na marani na hamuin, mahaman na siya din pagtabo na aurat biyayan. Mabiyaksa siya. Biyayan na, magkana mo in marayaw yadto. Den ha mga ikakangiyad to, den ha mga akhlak atau kapalangi si manu siya biyayan. In pagtabo na aurat ini, na supaya tumatap kay mo in kalabihan. Iban, den ha mga palangay marayaw biyayan. Sebab insetan ini, kabayaan sin setan ini, amuin kakitaan in aurat tabiayan. Yanin kabayaan nila. Na bang agarantay kabayaan sin setan biayan, na nahinang ta sila bagay atau kalundang panuntay setan biayan. Na pabila maglundang panung kita sin setan, na kasto lang kita sin Allah subhanahu wa ta'ala. Sebab, biyabayita sin Allah ta'ala in mga setan yaon, na aduwa mubina, at inya satru matampal biayan. Nasubay fatakhizuhu aduwa hinangan yung satro lang sin Allah Ta'ala kontra biyayan.
Baka naman akaran ta ina mo in kabayaan nilang biyayan. Dena sa piyaon na hati niya, pianib kita sin Allah Ta'ala ha, amuin, bukisan tayin aurat tayaon. Kaya baita sin Allah Ta'ala suratul Araf, ayat kawaan tagpito. No sin Allah Ta'ala, Ya bani Adam, la yaftinannakum asy-syaitanu kama akhraja abawaykum minal jannah yanzi'u anhuma libasahuma liyurihuma sawatihima. O anak apo Adam, ayaw ka mo magpapitna ha setan. Setan biyayan. Habiya pagpagwasin setan ha dua maas ni imana niya apo na to Adam iban Hawa. Ang piyagwasin Allah Ta'ala tinya nakaya sila sin setan na sasat sampai nakagwa sila din ha surga biyayan. Na amun inig sin setan yaw ni namuin tabo nilang karwabiyan. Amun ting kabayaan sin setan kakitan niya in orat biyayan. Hindi na sa mapyaon, ayaw kita samingod simbiyan to. Labilo ba na bang long taamuin mga pamarananta marayaw siya biyayan? Na sabi amon gaman tanang to siya tinya tabunan siya biyayan. Hasupaya amuin, di kita magdusa biyayan. Hangkan amok hikayat, ha mga taon na kauna. O namok babae, iyapas sinamok usog biyayan. Imbabayaw, nagtatabon siya sa kikitain mata niya biyayan. Sung naabutan sinusog yaon, lonsin, babayaw, himundong siya. May takulong niya nangapas kakulong niya. Long niya mabaya kutudlong niya kay mulong niya biyayan. Na lonsin babayaw yaon, haunulong niya diha, anggaw tabarang kulong niya, in nakatundan sinamo imbaya mo kako biyayan. Nalong niya, pagkita kulong niya, si mata mulong niya, na malingkat tudlong niya, imata mulong niya. Amuyat tulong niya nakautong, sinamo imbaya kulong niya kay muyaon. Na lonsin, babayan, okay na, marayaw na. Agad na kulong niya pabay na mo, makawa mulong niya in kabayaan mo. Na din na sa mapiyat to, piagad na simbabayaon, na in mga hamedal is ini mga hula atau ka mga bay on tartanto bilik para hadiyafa, para habisita biyayan. Na piyasag nila pa gurfatu diyafa yaon, among para habisita yaon. Long ni hali-hali ko muna doon, long niya, gana-gana long niya, ipatawag takolong niya biyayan. Uninang simbabayaon, tiyawag niya i-made nila. Karikolong niya, pagdakolong niya lari, ibalong niya kakanaputi. Yayan. Pag-umuslong niya, ayaw kolong niya migha, lawang. Tagarikolong niya. Tagarilong niya tawag ko. Uninang simbabayaw, liugit ni mata niya. Magsarang sukura kutudlong niya fa Allah Ta'ala. Kengatang kulong niya, in ikanarka kulong niya, hasababan si mata kulong niya. Liugit niya panibiyatang ako kukuputi long ni Hamid ni dahalong ni in kukuputi ni matupa usugyaon ha gurpato diya fayaon. Pagkita sin usugyaon tinya mata amul liugit sin babae. Na dimagan siya matupabilik sin babae pagkita niya babae miyatay na minuy siya biyan miuga siya banglong ni abutan ako si maas niya ako intukuran na matay ha babae yaon. Na din sa mapiyong katotay manguran na mo agama Islam. Na subeto da mo in, parihalaon si mano siya in orat niya. Ayaw kita magpaakal sinamuin mga kwaniyaun. Amo magad kita kabayaan sin setang biyayan. Sukat na babya malingkatin ang tabaran tabiyayan, matub kita magpantalon, iba mag-t-shirt yaon. Naway na tamungan ta. Amo na timpatawuran ta t-shirt, iba pantalon tayaon. Biyayan. Ha, kahawa kita gumawa, magsamin ta marayoin mga hawakan ta mga barantayaon. Na ito ang ating kabayaan sin setan. Ang kabayaan sin Allah Ta'ala. Amo di ito kabukisan in aurat tayaon. Di kakitaan biyayaan. So pamalong tamo in taga-asawa atau katagabana in babae na amurat tiniyabana niya sa day makakita sin amo in aurat ni biyayaan. Ang kaniya na suratun Nur, biyabayta sin Allah Ta'ala. Amo in tungod sin amo in pagparihala sin aurat. Demikian suratul Ahzab. Biyabayta rasin Allah subhanahu wa ta'ala. Demikian hati niya
wajib tuin magtabon sin aurat mga katawtay manguran na mga agama Islam. Intabon yaon amo hindi katilagan ni namuin mga bahibo sinamuin ataw kapais tayaon. Basta so pa man nagtamong kita si matilag da biyayan na wera pus na yat to biyayan. Wera pus sinamuin tabon yan sa katilagan da inti tabunan mo yaon. Ataw ka nagtabon na ko biyayan sin aurat mo biyayan. Hati niya madakumul siya, di siya katilagan. Sa kawa masibit siya, hati niya maglilimpara in aurat mo yaon. Na in hukuman niya, biya ako wala nagtabon sin aurat mo yaon. Sabab yaon nakikita ilimpas sin aurat mo yaon. Na din ang sabab yaon katawtay mauran na maagama Islam, na sumay parihala unta marayaw in amuin, unuin, ang boundary sin aturan daakan sin Allah Ta'ala, doon kita kamuan ha boundary yaon, bakan amuin, hinangan ta in kabayaan ta, amo insulang nga kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Hasaman tabiya yung katawtay mangurad na mga agama Islam. Hatungod sin aurat inipegyan. Di pila yung kakitan tali na katawtay mangurad tabiya yan. Tinya amuin. Bakan na lang ta amuin. Siya sala sin agama impagpantalo niya. Unsa gawa, subay amuin mahabain biya mga Pakistan risya. Tubtub hatuhurin amuin. Badyo mo biya, katabunan biya. Baga na mo inkikita ra in mga limpasin orat mo biya yan. Hindi na sabab yan to katotay maurad na mo agama Islam. Parihalaon na tumaraya in aurat. Sabab, on wakto na doon mahinang sabab, inam ataw ka makadohat kita ni sindusa din na Allah Ta'ala. Baita sin Allah Ta'ala, ya bani Adam, kad anzalna alaykum libasan yuwari sawatikum. Sawatikum. O anak apo Adam lo sin Allah Ta'ala. Kaya panog na mo doon kaniyo in tamungan. Imana ni aturan sin pagtamungan. Aturan sin pagtamungan biya yan. Hati ni bebay ta sin Allah Ta'ala. Na doon natin niya inamuin. Ibay kunan tabiya natin. Tabunan ta rin din inamuin. Matlob kato tabunan ta iban wagib yaun. Na doon natin niya in boundary sin amuin tabunan tabiya yan. Na imbaba ilong ta amuin, doon sinasalama tungod sa mga usulong niya, gati fakhizaka, fa innal fakhiza auratun. Tabunilong niya in paamo. Sabi paalong niya, aurat biya yan. Hambukadis niya long niya, la tubriz fakhizak. Ayolong niya patampala, amo in paamo biya yan. Na din na sabab yaon, amo yatuin had amo in kwan. Kita usog di man jari kakitanin paata biyayan bang babae na suway katanbaran niya amuin katabunan biyayan katanbaran niya biyayan katabunan sinamuin kwan so pamalong ta mga magbadyo siya mga mahupim bukton niya mga t-shirt yaon ataw ka magpainang siya badyo mga tubtuba gitungan sin kwan kikita ra inden din niya tunga sin amo imbukton niya na aurat magdusa siya pa Allah Ta'ala biyayan. Ataw ka magtirong siya sinamuin, sisulog sa zayaon at nakikita ra intay nga, nakagwarin tay nga, biyayan, na aurat yato. Ataw ka amuin, magpinang siya badyo, maluagin amuin, kuang biyayan, liog na biyayan, kikita ra iliog niya, na diya tumanjari, mga katawtay manguran na mga agama Islam. Wal mar'atu awra, law sin Rasulullah. Imbaba ilong niya, katanbaran niya, aurat long na biyayan. Alam sa tungod si pagtamungan lo sin salam idza kana dar usabigan yughatti dhuhura qadamayha banglong niya imbaba yatin niya magtamungan siya bihayan na subelong niya katabunan long niya intikot-tikot niya iban amo in babo sinamo in siki niya bihayan katabunan niya to hadis ni sallallahu niya la yaqbalullahu salata haidin illa bi khimari di matay malong ni sambayang simbabay akil balik na siya subay amuin namumus marayawin aurat niya. Tinikyatabunan marayawin aurat niya yan. Damikyan long itirmizi wal amalu alayhi inda ahli al-ilm anna al-mar'ata idha adrakat fasallat wa shay'un min auratiha makshufun la tajuzu salatuha.
babae lang niya, pabila lang niya akil balik na siya. Sumambayang siya, sinamuin, ompan hang katyo din na mga orat niya gimuha na di masahin sambayang niya. Lang Imam Tirmizi niya. Demikian natin niya, haparmasin Allah subhanahu wa ta'ala, Suratun Nur, ayat 31. Lalu sin Allah Ta'ala, وَلَا يُبْدِينَ زِينَتَهُنَّ إِلَّا مَا ظَهَرَ مِنْهَا وَلْيَضْرِبْنَ بِخُمُرِهِنَّ عَلَى جِيُوبِهِنَّ وَلَا يُبْدِينَ زِينَتَهُنَّ إِلَّا لِبُعُولَتِهِنَّ. Tini ayaw patampalan sin mga kababaihan in mga aurat nila. Malain ka na, tiniamuin, hard sinamuin, makadyariyad to amuin, kakitaan biyaya. Na din ang mga kwanayatin niya, unuin, kwan doon amuin, sumambayang siya, among duapad, lima niya, ibang bayho niya biyaya. Hawak to pagsambayang. وَلْيَضْرِبْنَ بِخُمُرِهِنَّ عَلَى جِيُوبِهِنَّ. Iban, subay mahaba inamuin khimar, di na unya, lamaton magtupa amuin, sampay pas dohol sinsikin niya. Wala yubdina zinatahunna. Di sila manjari magpakita magpatampal sin mga orat nila. Illa li bu'ulati, malain ka na tinapara amuin ang mga kabanahan nila sadsa. Namikyan biyabaita sin Allah Ta'ala Suratul Ahzab. Ya ayuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin. Ya ikaw nabi, pamunga ha mga kaasawahan mo, ibang mga kaanakan mo, mga kababaihan, ibang mga kaasawahan si mga sahaba atau ka mga mu'min. Yudnina alayhinna min kalabibihin. Hati niya, pagcukupan nila, hati niya inamuin tamungan nila niya, unamong katabunan turin kataan amuin, di manjari kabukisan atau kaorat nila niya yan. Namikyan biyabaita pansin Allah Ta'ala, Suratul Ahzab dabiyan, ayat kaiman tagto. Wa iza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min ummi wara'i hijab. Dhalikum atharu liqulubikum wa qulubihin. Ini tungod sin sa pamamong kita habay, hati niya intoro na bayaon amuin babae. Biyayan. Sa ayatan ini, amo manunjuk yung mga kaasawahan sin Rasul Sallam. Sa gawain ayat ini, hati niya umum, hati niya inhukuman niya, langkum kita sin hukuman niya. Apabila lang niya mga kamu kanilang sin pagkaun niyo biyayan. Imana niya mga kababaihan biyayan. Na fas'aluhun na miwarai hijab. Subay mga kamu haamon on tampan biyayan. On tampan biyayan. Hati niya, bakang kamu amo magkapagkita ay iba na mo imbabae yaun. On tampan. Amo yan to ilabi kasusihan ha pangatayan niyo, ibang pangatayan sinsilan mga kababaihan. Hangkan ha mga hula Arab, mang sopama magtawag ko yaun, hati niya, mga tilipon ha bay yaun. Na sopama babae sa zadun na lombay yaun, pagdungag niya, suara sin usugin timawag, na di niya sagutan, ibatang niya biyayan. Ibatang niya. Na amayat ti mga di na mga kundi mga katotay manguran na mga agama Islam. Ibang baita sin Aisha radhiyallahu anha law niya kunna ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam muhrimat. Hawak tulong niya nagnikhaji in Rasul sallam amo imyamagad kami law sin Aisha radhiyallahu anha. Sabu kami law niya nakapagihram. Law niya fa idza marra bina rijalu sadalat ihdana khimaraha ala wajiha. Banglong niya, lumabelong niya kamo yung mga kausugan long niya biyayan. Nakawaon na mo long niya in khimar na mo yaon. Amo inkwan niya itabon na mo long niya habayho na mo. Hasupaya di kakitaan si mga kausugan niya unin pamayhon na mo. Faiza gyawazuna kashafnahu. Apabila lang makalabay na silang biyaya, makataikod na yung mga kausugan niya, igan na mo na isabintawan sila mo pamayhon na mo yato. Ini yan natin yan usus yaon mga katotay manguran na mo ha Quran iban ha sunna sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hatin niya imbaba'i kulluha awra amama rijalil ajyanib. Tinya ingkatan anggota baran sin baba'i awrat ha unahan si mga kausugan amo in maharus kanila. La yajuzu ay yadhhara min badaniha shay'un bihadratihim fi salat wa ghayraha. Di man jadi long taamuin patampalan nila yung mga baran nila atau ang katingi din ng mga baran nila biyayan apabila on makakita kanila
amuin mga kausugan maharus kanila sibrain halom sin sambayang atau kawakan sambayang biayan. Sa gawalong tabiayan natin niya, إذا صلت في مكان خالي من الرجال الأجانب apabila imbaba isumambayang siya halugar amo inweroon mga kausugan doon amo imaharus kanila na takasyafa wajha fi salat niya bukisan niya imbayhon niya igan niya intawon sin pamayhon niya halom sambayang fahuwa laysa bi awra fi salat baken law niya awrat imbayho banga si masambayang siya lakin aw awratun inda rijal sakawa imbayho aurat long niya mga para mga kausugan amo imbaken nilang kasumbang biayan fala yajuzu nadruhum ilay di man jari may pakita nila impamayhuan nila mga kausugan amo in maharos kanila. Na nila sa mapiaon mga katawtay manguran na mga agama Islam at niya amo yatuin maniutyo din ha mga amo in tungod sin aurat biayan na subeto da mong parihalaon sin kita niyo sibura in mga kausugan iban mga kababayihan biayan atau ka amo in mga kaanakan tabiayan atau ka mga kaasawahan biayan na bampagkita tabiayan si mga gamuwa silang amo in timatampal yung mga aurat nila biayan na patumtumanta no zakiruhun na tinepatumtumanta silang biayan hasupaya amo in lepas ta sila din na apoy narkagyahan na sa long sinallahu ta'ala ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara at ipasalamat sinallahu ta'ala yung pamaranan ta ini ibang mga anak asawa ta din apoy narkagyahan na apabila lang tamon jagahan ta yung turi na mo yung mga pakaragyaan yaon na nalapas ta sila din ha amuin apoy narkagyahan na ikatuday na mga sarat biyayan amuin sarat sin sambayang na ijtinabun najasa subay amuin maanib kita si mga nagis biyayan tinya din ha tu amuin kwaneta tinya subay ta susi biyayan at tinasusiyon ta imbaran tabihayan din naman mga nagis atau ka mga hadas iba namon tamungan ta suweta susiyon in tamungan tabihayan di man jari mag badyo kita sinamuin mga bakas mga kepitsikan si mga ihi atau ka kaihin sin anak tabihayan ikatuni amo in lugar yung tampat yung pagsambayangan mo subeon mahati niya malisin siya so pamahabilik ta magsambayang na sube amo in bang kung wero bakas mga kaihiyan among timahe na sa zain ihi doon amo inwala siya kaya ugasan biyayan so malisin siya biyayan nadamik kaya na ang kita amo in apabila mangihi kita biyayan na subeta amo in parihalaon ni mga tamungan tayaon amo hindi siya kapitsikan sin anak ihi tayaon sabab bang marata siya magsambayang na biyayan ang bukwakto in Rasulullah yamano siya din ang mga mu'gizat niya, kakitan niya in mga tawhalom sing kubur. Kita niya in mga kubur yaon, sisiksa sila. Hasababan sina mo in tamungan nila, amo in kiapidzikan sin anak ihi nila, diara nila magsambayan. Ang kalong niya, istanzihu minal baul, fa inna amata adabil qabri minhu. Anib kamulong niya sin anak ihi yaon, apabila mangihi kamubiyayan. Sa plong na kamatauran sin mga taulaw ni sisik sa halom sin kubur na din haamuin anak ihi makapitsik hatamungan nila us dahon nila mag-ibadat in tamungan nila niyaun. Na di matay may isang bayang yan to. Na din sa mapyaon na bistahon ko simbiyara ko wala nakapagsambayang biyayan. Na siksaon ko sinamuin nakatinggal ko sindaakan sin Allah Ta'ala yan. Damikyan natin niya mga so pamasambayan kita ha mga taas kubur yaon atau kaamuin yaon ha kwantain wana hatina iya natin ya di piyanglangan sin Rasulullah law niya al-ardu kulluha masjid illa al-maqbara wal hammam inggilo paalong ni makajari long ni sambayangan mo kataan tinya pabida malisin da siya malain ka ni di man jari sambayan ko amuin pagkukuburan iban amuin mga pag-ihad taw ka mga toilet yaun na di man jari atin na tampat nagis yaun namikyan lang si Rasulullah la tusallu ilal kubur wala tagilisu alayha ayaw ka mulong niya sa mambayang amuin nakaharap ka mong pakubur biyayan iban ayaw ka mo lamingkod ha taasing kubur yang langan si Rasulullah
ala fala tattakhizul kubura masajida. Ayaw niyo lang niya hinanga lang sallam, ayaw niyo hinanga yung mga kubur amuin mga masjid. At niya amuin pagsasambayan. Ayun mga kataw-tay manguran na mga agama Islam. At niya, law niya, la tasihhu salatu fil masjid alladhi qiblatuhu ila qabri. Di lang niya masah isambayan sin tao halom si masjid apabila yaun hauhan si masjid in kabar atau ka amo in pagkukuburan dia yan. Hadis yang salam law niya, la tusallu ila al-qubur. Ayaw kamu sambayan sin nakaharap kamu pa pagkukuburan dia yan. Hindi na sabab yung kataw-tay manguran na mga agama Islam, hati niya, kingatan na to yato na in mga tampat amuin, sumambayang kita doon na mga lugar yaon amuin, di lagi hun sinallahu ta'ala in sambayang ta. Namikyan na mga sa mga tampat, mga malumibi, mga pagtutugan si mga kura, mga kambing atawa ka mga ibil, na yaon ni mga nagis nilang biyayan. Na piyanglangan si Rasulullah amuin, sumambayang kita doon na yan. Ini kaupat din ang mga sarat sin sambayang amo imatay mag-istiqbalul qibla. Subay kita makaharap pa kiblat biyayan. Nakaharap kita pa kiblat biyayan. Uning kiblat amo in Ka'batul Musharrafa. Losin Allah Subhanahu wa ta'ala suratul Baqarah ayat hanggatos kapatan tagupat. Fawalli wajhaka syatral masjidil haram wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum syatra. Lang niya paharap palong niya ipamayuhon mo ya Muhammad ha tungod sin Masjidil Haram. Iban haunu kamu binibayan makabutang na subay makaharap kamu hatungod sinamo in Ka'batullah bihayan. Na pabila lang taamo in masjid tabihayan. Hati na dikato. Hati na mga masjid ta, hati niya matampal, din naman ang mga kumpas, mga kwambiyayan, hati niya wala nakakiblat biya, wala nakatungod na kiblat bihayan. Na subay taamo in kuan natin niya bang mahunit na pindahon niya natin di ta pindah sa pindahon ta na sa insapan ta diyan to sambayang tabiayan di na maaga di bekatihaba si masjid yaun agaran ta amo in kabayaan sin Allah taala iban ikatayma sin ibadat ta amo in makatungod kita makaharap kita pa Ka'batullah ataw ka amo in kiblat pegiyan. Muyat tindi na mga amuin tungod si kiblat biyayan na subay kita makaharap biyayan pa kiblat. So pamalong ta di ta kingatan ng kiblat, sumambayan kita di ta kingatan ng kiblat biya mga hotel kita, di ta kingatan tudhaw ni sadlopan biyayan, di ta kakita ni mata suga. Na di na sa papiaon sumambayang nakita rendiin in ijtihad dati niya mag-ijtihad kita long dendiin kiblat. Na doon na pa humarap biyayan. Insyaallah ta'ala taimang sinallahu ta'ala in sambayang niya. Ini kalima niya sarat amuin niat. Niat bang sambayang kita na subeon niat tabiayan. Niat ini pegyan amo na in magsalli yaun. Na sarat yaun sinamon ikatayma sinamuin sambay. Imana niat niya magniat kita haminan kita sin ibadat yaun karna ikasuk tapatuhan ng Rabbul Alamin. Na inyat yaon natin niya, bagan basahon sindila, pangatayan inamo imagbasa kaniya. Sa papinsambayang na bahagi, tiniaon, kalbiya, on, kauliya, on, fi'aliya. Na ikalbiya, duwarain amo insuko niya sambayang. Ikaysa niyat, inikadua tumaanina biyayan. Natin niya khusyu, tumaanina. Ikauliya katambya basa mo yan, kauliya siya. Ingkatan hibal, ruku, sugyod, bangun, tindog biyayan, iniyan na fi'aliya yaun. Na murah-murahan kataw tayo manguran na mga agama Islam, amuin, dihilan sin Allah Ta'ala, mumpa at kato inamuin, maniyutiyo din ha mga sarat sin sambayang amuin na sabot na to, ha sa pabila maagad ta, inamuin mga sarat yaun, insyaallah Ta'ala, taymaan sin Allah Ta'ala in sambayang tabiayan, apabila laong ta amu masulang ta inantunga, din ang mga sarat yaun na biya sopaman niya. Kingatan tayo kiblat sopaman din kiblat upaman niya. Pag sumarap kita bihayan, tumungkilang kita din na kiblat bihayan na di matay men sambayang ta. Sabab kingatan tayo yauning kiblat, may tawala kita himarap sin kiblat yaun. Sa bang awam kita sin kiblat yaun,
na tinya hamarap na kita rendi na inamuin kakuanan sin pangatayan tabiayan tay maun sin Allah Ta'ala sabab awam kita. Na apabila awam kau na di ko siksaon sin Allah Ta'ala sin amo impakarakyaan yaun. Murah-murahan mga katotay mangura na maagama Islam amo indihilan sin Allah Ta'ala mumpaat kato taniyo inamun pangadyan na tumaniyo tiyo mahapon ini salta mangindoa kita ni Allah Ta'ala sin amuin patap-tapanin iman sin kita niyo iban makaagad kita harendi ini namuin pamandu sin Allah Ta'ala na amuyat ti mahinang tabiayan masulang ta inapsu ta bang kabayaan niya sulang kabayaan sin Allah Ta'ala iban dendi inin kakahinang sin Rasulullah na amuyat ti mahinang tabiayan di kita makahinang sinamuin mga wala na hinang sin Rasulullah wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi mazida ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik radina billahi rabban wal islam dina muhammadin nabiyya wa rasula Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabahu ya rabbal alamin. Allahumma ij'alna mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ij'alna mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ij'alna mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rashada. Wa hayyi' lana min amrina rashada. وهيئ لنا من أمرنا رشدا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار ودخلنا الجنة والأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين وصلى اللهم على سيدنا محمد الأمي وعلى آله وصحبه وسلم وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.